Бу бассаапка биллэриини көрөн бүгүн куланныын кэпсэтиини истэ кэллим. Оттон бастатан туран, конечно, турукпутугар олус туһалаах тыллары кини этэр, наар куруутун киһи тылынан даҕаны этэргэ тымта соҕус буолара буолуо, ол иһин түргэнник хадара сынньалаҥ, уоскулаҥ. Ото мин куланы кытта маннык сырай сырай көрсөн утары көрсөн көрсүөхпүн баҕарбытым дьиҥинэн наһаа ыраатта. Ол баҕа санаам туолбутуттан астынан үөрэн аҕай турабын. Наһаа чэпчээтибит, наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй. Онон бу уонна киһи наһаа элбэх кэлбититтэн эмиэ астынныбыт, үөрдүбүт, наһаа үчүгэй дэммит олох. Дьон үрдээх аһаҕастык хахалыы сиэринэн бэйэ-бэйэни кытта истиҥник сэһэргэһэн бүтэһигэр оһуохайдаатыбыт, ол иһин арыйда буруолуу турабын. Уонна бу Далбар Хотун 30 сыллаах юбилейдаах тэрээһиннэрэ буола тураллара элбэх кэрэхсэбиллээх. Билигин кэмэ оннук дьахтар аймах бу элбэх информацияны билэн ылан бэйэтигэр элбэхтик үллэһэн хаҥа атын таһымҥа турукка киирэр кэмэ. Ону биллэн туран тыал барыта ийэтинэн ол иһин бу улахан эппиэтинэс ордук дьахтар аймахха сүктэриллэр. Онон дьэ мин баҕарыам этэ бу сурунаал инникитин даҕаны таһаарыылаахтык үлэлээн дьон-сэргэ биһирэбилин ылан хайдан иһэригэр.